Sluaite a gcuí an díú lá den Nóibhéine bhliantúil in ardaglas na Gaillimhe, agus iad takeithe ó chéanas ó chóngar den géiliúra aglasta. Ahir, mach agus spirid níomh. San áit a bhfuil grá caithítar dóchas téama na Nóibhéine bliana, agus deir ar aspag na Gaillimhe ceiliúra affran maidin go bhfuil teachtareacht an dóchas ríthóchtach. Cámuid an teachtareacht an dóchas a chur Ísa Christos ar góir, agus tá le fáil im rithar dé, tá le fáilinn sin a gúna gúin. Cámuid sin a chur trasnar daoine agus intin tóhas cámuid éisteach leis. Meallann sé daoine, mar tá siad a súil le teachtareacht dóchas agus misneacha áir. Dear Mother of Perpetual Help, thank you for all your help and support. Tá slua mór ag teacht fós ag an Nóibhéine, agus is rud iontaithe eicáil. Daoine tháinig le blianta, daoine nua. Daoine fósata fud an domhan nach bhfuil nána bheith an seo linne, an seo go fisiciúla tá linn ag gcuimhe ar lína. Sin rud is mú atá tasal bhaid daoine nó dóchas, agus ceapan go bhfuil daoine an beagganín dóchas á an seo san ardaglas ag an Nóibhéine. Tá sé geiste seán ó dóna los na farbacha freastail ar Nóibhéine na hen lá bliana. Is just sé an Nóibhéine sort breanúir cén sprochatá roin agus cén trón in bhfuil muidir gáil agus sort measúnú de chinál éigean a dhéanamh ar an saoil agus tá sé go deas bheile daoine eile bhfuil muoin de chinál éigean acu sa bhaidin mhara mar is de bhhuireann siar cáireach atá an Nóibhéine arsúil. Agus tugann ar greidirh beag an saibhir spreise dar saoil creidimsa. Beg chaintúdaí agsúla ag leabhart ar ábhar agsúla na hen lá le béim nach beag ar an nóchas. Tá na caiinte díú ar dóchas, misneach thiúr scoilmhaoine, daoine óige, ceapan go dogann se dóchas misneach sóla scoilmhaoine freisin. Mar ag an Nóibhéine a dada hen blian ar an bhódanis ar fan 9 lá go dtí démát se chuin. Gaillimhe ní chustala NUACHT TG4 ag ardaglas na Gaillimhe.